Ҫамрӑксен театрӗнче ӗҫлес килнипе вырӑс хӗрӗ пулсан та чӑвашла вӗрентӗм. Тӗрӗссипе, паянхи кун та вӗренетӗп. Эпӗ тӑван чӗлхене пӗлеп, унпа калаҫап, мӗншӗн тесен эпӗ кунта ҫуралнӑ. Манпа пӗчӗкренех аттепе анне, тӑвансем тӑван чӗлхепе калаҫнӑ. Эп хам тӗрлӗ чӗлхе пӗлетӗп, анчах ывӑлӑмпа чӑвашла кӑна калаҫатӑп. Акӑлчанла, вырӑсла вӑл пур ҫӗрте те вӗренме пултарать. Чӑвашла вара мансӑр пуҫне кам вӗрентет? Ҫӗр ҫинчи ҫынсен 75 проценчӗ билингвистсем. Чӑвашсен те мӗн ачаран икӗ чӗлхепе калаҫма май пур.